Graciayoj khuyakuyniyoj niwanchej kunan p'unchaypi devoción matutinanchej. Pero pi graciayoj khuyakuyniyoj Diosninchej Tata. Yuyarichiwanchej kay carta Jonaspi imaynataqa payqa mañakorqa. Maychus uj jatun ichari pez nisuman payqa ballena mikhuyakaporqa. Chay ukhupitaj payqa llakikuyniyoj mañakuspa karqa Diosninchej Tataman. Chantapis nerqa, Diosniy Tatay, kawsayta qoway, nispa payqa. Chantá yuyarichillawanchejtaj imaynataqa payqa nerqa, Diosniy Tatay, qhechuway kay kawsayniyta, nispa. Pero pi entienden Jonasta? Uj día mañakun kawsayta, uj diataj payqa mañakun wañuyta, icharis? Pero Diosninchej kayta reparachiwanchej, imaynatapis noqanchej sonqonchej ukhupi kajtin munakuy kawsay o wañuy, pero payqa rejsin imaynatá o imatá munanchis sapa ujninchej. Chayman jinataj payqa rejsiwanchej tatanchej jina, chayman jinataj payqa apamun aska bendicionesninta. Noqanchej nisuman uj día Diosniy Tatay munakuyki nispa, k'ayaminchataj mana rejsisunmanchu chejnisunman, pero ajina sonqoyoj Diosninchej mask'awanchej. Payqa pampachay munan juchasninchejta, payqa munan kawsayta khuska, mana inquilinoyachu sonqonchej ukhupi, payqa dueño kasan sonqonchejmanta, kawsayninchejmanta. Chayman jinataj uj lugarta jaywana tiyan munasqa khuyamasi. Devoción matutina t'ukuychaspa nin ajinata kay p'unchaypi. Gracias Diosniy Tatay, porque qan pata jatun munakuyniyki, mana reparaykichu pichus astawan juchayoj kasan, mana reparaykichu mayqenchus kasan qhapaj o pobre, qanqa rikuwayku uj ñawillayoj sapa ujniykita, graciaykita t'akamuyki sapa ujniykipaj pampachanaykipaj juchasniykuta, chayman jinataj kawsayniykuta qoyku glorificananpaj tukuy ima ruwasqaykuwan. Kay p'unchaypi glorificana Diosninchej Tatata. Mañakuna Espíritu Santo yanapayninwan khuyakuyninwan thaskinapaj kay p'unchaypi llank'ayninchejpi. Chayman jinataj noqanchispis munasqa khuyamasi, allin kawsayta, kusikuyta tarinata. Asirispa kasun kunan día chay kusikuyta runa masinchejman rikuchispa. Chantapis rikuchillasanchejtaj Diospaj munakuyninta. Uj mark'ayta apachimuyki, kay yachaywan saqespa kasayki, k'aya mincha watejmanta tinkunakunapaj k'ayakama.